Hembusan angin kencang dan hujan lebat yang mengguyur wilayah Kota Mataram dan Kabupaten Lombok Barat menyebabkan pohon tumbang di sejumlah lokasi dan menyebabkan terganggunya arus lalu lintas. Meski tidak menimbulkan korban, namun hembusan angin kencang disertai curah hujan lebat membuat warga masyarakat harus tetap waspada saat beraktivitas di luar rumah. Hembusan angin kencang dan curah hujan lebat yang mengguyur wilayah Kota Mataram dan Kabupaten Lombok Barat membuat suasana jalan yang biasa dilalui warga masyarakat terlihat lengang. Kondisi tersebut tidak hanya terjadi di Kota Mataram, namun juga terjadi di sejumlah jalan utama di Kabupaten Lombok Barat yang terpantau sepi karena warga memilih berdiam diri dan tidak melakukan aktivitas karena hujan yang terus-menerus terjadi. Tak hanya itu, curah hujan tinggi disertai angin kencang juga menyebabkan robohnya pohon rindang di sejumlah titik jalan di Kabupaten Lombok Barat yang menyebabkan terganggunya arus lalu lintas. Meskipun tidak menimbulkan korban, namun robohnya pohon membuat petugas cukup kerepotan untuk membersihkan ranting dan menyingkirkannya dari ruas jalan. Jadi tadi ini sekitar jam 5 nih kejadiannya karena cuaca ekstrim disertai angin yang kencang jadi hingga menyebabkan pohon ini tumbang. Tidak ada korban jiwa? Untuk sementara belum ada, tidak ada. Karena duluan ditangani sama babin kita, babin yang tetap melekat di polsek. Sesuai dengan himbauan BMKG, warga masyarakat di sejumlah wilayah dihimbau waspada akan curah hujan dan hembusan angin kencang yang masih akan terjadi sampai beberapa hari ke depan di beberapa wilayah di Nusa Tenggara Barat. Dari Kabupaten Lombok Barat, Tim Liputan melaporkan.